Chakri chanai, golok chanai ni khai phuru, ani babu aphuru divisional secretary tongo, Bisramganj divisional secretary tongo. Nwng tini khe raja ni siliya hai de. Nwng tini bubagra ni siliya hai de nwng. Harinath Debbarma, nono respect khaio chwng. Nini amalo nwng je rajniti khaimani, a rajniti bai tabuk phero. Onek pheri tongo a rajniti, bo rajniti onek phero. Chwng nono respect khaio. Jokhon Tipra Motha phaimani yagulo ang chini CM tei bubagrano ang saka, bubagra, Tipra Motha chwng phaimani yagulo chini Sipaijala district ni Harinath Debbarma jodi thwikha hwnkhe Sutarmura tei Khumulwng kaisa murti ma khainai hinwi ang kok rwo. Sei borok se tini bubagrani biruddhe kok sao hai de. Nwng tini kok sao, nwng Greater Tipraland sano, Pradyot Debbarma ni sao nwng. Pradyot ki nini yar da? Pradyot ki Harinath ni student? Harinath Debbarma bo khe nini bai baksa chakri khainai da? Nwng Pradyot Debbarma ni nwng sa? Tamo map da nwng? Greater Tipraland tamo map da nwng? Nwng khe IPFT ni propaganda mani nwng kok sai tong. Tipraland sanmani ang chaya hinya. Chao, Tipraland sani. Nwng gosimani ta gosini nwng. Ang 184 jonani rajani bongso hinwi nwng gosinai. A rajani biruddhe nwng kok ta sadi. Nwng tini Tipraland sankha, ADC area o Tipraland rwdi hinwi. Nini rajbari khe biyang kwbai thanai. Nwng no gosi bwlasa, ang 184 jona rajani bongso hinwi. Nini rajbari no nwng khimwi nai nwng Tipraland khainai. Tini kwbangma borok chini Tiprasa tini kwbangma chwrairok tini intellectual borok tini chakri khainai tini thangwi nai Nandan Nagar, Abhay Nagar, tini Kishore Nagar o thangwi nai nok jaga painai a jaga NIT nang thangkha tini malik thangkha. Nwng nini Nandan Nagar, Kishore Nagar Tiprasa khe nwng bwthari nai. Abo bwtwi Tipraland. Nini borok no se nwng save khai maya. Abo bwtwi land. NC sao Tipraland pho ADC area ke Tipraland dite hobe. Nandan Nagar, Krishna Nagar, Abhay Nagar, Bonomali Topor, Rajbari ke arkha Tiprasa kwrwi kha. Yang khe sai tongkha, ang 184 jona Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni bongso hinwi. Abo se nwng Rajbari no save khai mali hai da? Nini raja.